Kardom don marlitum, ajak dengklui aphi Sar Honbe Mixes Video YouTube channel along nanglitum kadokave do-an aphan sitame pini kimi kardom. Ilitum kadokave ta network kave penang kasiksak mate kebor-ik do-iklo. Pu aphi sitame ilitum elam eki tame kacharli ington-ik nangne. Lapen akenangsot pulote nanglitum neli YouTube channel along ridun-ik pen kethek kere kachini ason ilitum lam chepachoi-ik nang, pen share-ik tha, subscribe tha neli YouTube channel. To nangli pidar pini pangcheng pon-ik lonang, pini alamthe labangke reset. Reset pu alamthe aphan areng kelok alam pen ilitum kopusonsi pon-ik nangpo. Charli pon-ik lonang, reset pu alamthe aphan areng kelok alam pen ke search wise pusi pudam-iklo. Pen Assamese alamthe mai suka gyani pusonsi pudam-iklo. Lamseng pemat pon-ik lonang. Alangli aning reset. Assamese alam pen ke তেওঁৰ হৃদয়খন চোকা. His heart is short pulo English alam pen ke. Adunthu alamthe labangke riso kangduk. Riso kangduk pu alamthe aphan areng kelok alam pen ke adolescence period pulo. Assamese alamthe pen ke ডেকা হ'বলৈ বয়স, কৈশোৰ কালৰ অৱস্থা pu lasonsi pon-iklo. Hindi pen tame কিশোৰ অৱস্থা pu-iklo. Tangte lamseng peman pon-ik lonang. Riso kangduk ahut ke cherechop nangji. কৈশোৰ কালৰ অৱস্থাটো সচেতন হ'ব লাগে pu Assamese alam pen ke. Hindi alam pen ke किशोर अवस्था में सावधान होना चाहिए. English alam pen ke must be careful of adolescent period pu lasonsi pudam-iklo. Adunthu alamthe labangke rahi. Rahi aphan areng kelok alam pen ke shining forehead pulo. Tangte lamseng peman pon-ik lonang. Nangli rahi theklong ti. You have shining forehead pulo areng kelok alam pen ke. Hindi alam pen ke तुम्हारा माथा चमक रहा है. আপোনাৰ কপাল জিলিকি আছে pulo Assamese alam pen ke. Adunthu alamthe labangke so arloso atum aphan akenangsot. Lake re chepek o mari di. Tangte la re kachepe aphan, mate re kachelang aphan ilitum areng kelok alam pen kopusonsi pon-ik nang, charli pon-ik lonang. Re kachelang aphan areng kelok alam pen ke search for lice pulo. Assamese alam pen ke চুলিৰ উকনি মেলা pulo. Hindi alam pen ke जू की खोज करे pu pusonsi pudam-ik nangpo. Tangte lamseng ilitum apaman charli pon-ik lonang. So arloso pimar atum apai pai rek chelang pon-ik bom. Mate inut pen inut rek chelang pon-ik bom pu aphan areng kelok alam pen ke women are searching for lice each other pulo. Hindi alam pen ke महिलाएं एक दूसरे की जुओं की तलाश कर रही है pu pusonsi pudam-iklo. Tangte pini video along la-an-ik lo don marlitum. Kadokave aphan sitame dome thangne kardom.